Bueno, ¿qué tal? Buena mi gente, en este video vamos a explicar cómo conectar, o mejor dicho, cómo van las conexiones de una bobina de ventilador. Aquí tenemos una. Recuerden que la bobina tiene 8 puntas, que son 4 bobinas. Tenemos que, o mejor dicho, debemos saber que hay una bobina de arranque, de trabajo y velocidad 1 y velocidad 2. Ahora, antes que nada tenemos que apartar las puntas. ¿Cómo así? Bueno, apartarlas del lado izquierdo, las 4 puntas es la entrada, y del lado derecho las 4 puntas son la salida. Ahora, hay mucha gente que dice que el ventilador no da vuelta o hace un zumbido, los bujes están nuevos, entonces se vuelve un 8 y no saben qué hacer. Entonces, normalmente hay que acudir directamente a la bobina para descartar fallas, que no esté la bobina partida, que tenga un alambre suelto, etcétera. ¿Cómo sabemos nosotros que la bobina no está partida y está en buenas condiciones? Bueno, mediante el tester multímetro o mediante una lámpara en serie. En este caso vamos a verificar rápidamente aquí las bobinas que estén completamente óptimas, que no tengan ningún tipo de corte y que estén marcando. Entonces procedemos a verificar antes que nada que todas las bobinas estén correctas. Entonces comenzamos. Allí tenemos la primera bobina, quiere decir que no está cortada. Vamos con la otra. Allí tenemos la segunda, con la que sigue la tercera y la cuarta. Bueno mi gente, esto es rápido y sencillo y sin muchas palabras. Ahora, ¿qué vamos a hacer? Acá tenemos el croquis o el plano de la manera en cómo están organizadas las puntas. Ahora, para conseguir la bobina de arranque, que es la principal, que es esta, aquí nos indican que es la que tiene mayor ohmiaje. ¿Cómo sabemos cuál es la bobina de arranque, o cómo sabemos cómo identificar a cada una? Bueno, antes que nada vamos a utilizar el multímetro para medir y tomar valores. El primer valor mayor es la de arranque, entonces acá le metemos el tester, una punta, que aquí la izquierda es la entrada, recuerden, la derecha es la salida. Vamos a ver qué dice el multímetro, y allí nos marca 145. Entonces vamos tomando datos. Aquí tenemos, imagínense que esto que está aquí es lo que está reflejado acá en la bobina. Entonces la primera bobina, que es la mayor, que es la de arranque, dijimos que habían 145 ohmios. Apuntamos, vamos a buscar la que sigue, que es la de menor valor de 145, que es la de trabajo. Veamos con el tester, veamos, ya va. Hay un paso muy importante. Para hacer esto más fácil, vamos a ir marcando cada una de las bobinas. Dijimos que la primera marca 145, que es la de arranque. Entonces vamos a identificarla para que así se le haga más fácil el entendimiento. Entonces marcamos acá la primera, que es la número 1. Acá la número 1, no sé si ahí logran ver. Allí tenemos la número 1. Vamos con la que sigue. Según el plano, acá, para que se le haga fácil, tenemos la número 1. Marcamos la entrada y la salida. Acá tenemos la entrada número 1 y la salida número 1. Vamos con la siguiente. Medimos y nos da 140, que es la de menos valor. Entonces anotamos 140 ohmios. 140, que es la que sigue, es la número 2, que es la bobina de trabajo. Entonces la identificamos para que se les haga más fácil el entendimiento. Marcamos acá la número 2,
Esperen que me falta uno acá, ya va. Número 2. Marcamos la número 2. Muy bien, ya tenemos allí identificada 2 bobinas, que es, tenemos la de arranque y la de trabajo. Vamos ahora a buscar la de velocidad 1. Medimos con el tester la siguiente, y nos da 24.5. apuntamos acá 24.5 y vamos con la última, vamos a marcar la tercera, vamos con la última hora, ahí la tenemos, vamos con la última, el último valor, colocamos acá y acá y nos dice que 17, pongámoslos en 17, bien, 17, que es la última. Entonces aquí tenemos el orden y dijimos que la bobina, la de mayor ohmiaje, es la de arranque, que midió 145, que es la número 1, aquí la tenemos, entrada, salida. La de trabajo, la siguiente, que midió 140, entrada, salida, que es la número 2, entrada, acá, salida. La tercera, velocidad 1, que midió 24.5, acá la tenemos, esta y esta. Y la última, que dio menos ohmiaje, que es velocidad 2, que nos dio 17, que ya la vamos a marcar con el número 4. Entonces, ahora, después que tengamos las bobinas identificadas, acá la pueden ver, 1, 2, 3 y 4. Allí está claramente. Recuerden, amigos, entrada de este lado, mano izquierda, salida de este lado. Ahora, ¿qué vamos a hacer? Nos vamos a guiar mediante este plano que está acá, que está un poco feo, roto y viejo, pero allí está el plano. Pero para mí pensar, este plano no es que es complicado, sino que es un poquito, bueno, sí, un poquito complicado explicarlo. Entonces yo hice otra manera para que cualquier persona o quien esté viendo el video entienda fácilmente. Entonces venimos acá. Entonces, de las 8 puntas que tenemos acá, tenemos que sacar 5, o sea, tienen que quedar 5 puntas, que son 2 de capacitor y 3 de velocidades, 2 de capacitor y 3 de velocidades. Entonces, veamos cómo es que la vamos a conectar. Tenemos la entrada número 1 de la bobina de arranque, la entrada número 1 de la bobina de arranque, que es esta, que es la mayor. Aquí va el capacitor, o sea, va una de las puntas del capacitor, la apartamos por acá abajito, que es la 1. Nos guiamos aquí en el plano y tenemos la salida del arranque, la salida que es la número 1 de este lado. Recuerden, entrada, salida. Tenemos acá la número 1. Esta número 1 va conectada, esta va conectada con la entrada, de la velocidad 1, de la bobina de la velocidad 1, con la entrada. La salida del arranque, la salida número 1 del arranque va conectada con la entrada de la bobina de velocidad 1. Entonces vamos a empalmar esta salida con la número 3, que es la entrada de la bobina de la velocidad 1. Entonces lo que vamos a hacer, según el croquis,
esta punta que está acá es esta. La vamos a empalmar con la entrada de la velocidad 1, que vendría siendo la número 3 de este lado. Entonces esta viene para acá, la empalmamos y ya aquí tenemos una velocidad. Esta es una velocidad. Ahora nos quedan esta y esta ya esta está conectada, la apartamos por acá abajito. Ahora, según el plano, vamos con la que sigue, que es la de abajo. Esta que está aquí, que es la número 2, que es esta que está acá, va conectada con la otra punta del capacitor. O sea que vendrían siendo, vamos a apuntarlo acá, aquí viene al capacitor y esta también va al capacitor. Entonces 1 y 2 de la entrada de la bobina de arranque y de trabajo son capacitor, que serían estas que están acá, la 1 y la 2. Ahora vamos con la salida, que es esta punta, la número 2, esta que está sola, de trabajo, la salida de la bobina de trabajo. Esta va conectada con la salida de velocidad 2. Repito, la salida de la bobina de trabajo, que es la número 2, que es esta, va conectada con la salida de la velocidad número 2. O sea, sería la 2 con la 4. Entonces tenemos aquí, esta es la 2 con la 4, este es el 4. Entonces empalmamos acá. Empalmamos acá. Recuerden que esta bobina por lo menos es de aluminio. Toca quitarle el esmalte, despuntarla bien para que los empalmes queden bien. Ahora ya tenemos dos velocidades. La primera, que es esta, que ya empatamos, que era esta, y la segunda, que la acabamos de empatar, que era 2 y 4. Ahora ya tenemos dos velocidades. La apartamos por acá. Obviamente quedan estas, ¿cierto? Que serían la 4, esta, que es la entrada de velocidad 2, y nos queda la número 3, que es la salida de la velocidad 1. Obviamente, como es la que queda, esta va junto con esta. Entonces decimos que la salida de la velocidad 1, de la bobina de la velocidad 1, que es la número 3, que es esta que está acá, la salida de la velocidad número 3, va conectada con la entrada de la última bobina, que es la velocidad 2. O sea, sería 3 con 4, que son las que quedan, 3 con 4. Ahora ya acá tenemos conectado nuestro circuito. Ahora, como dijimos anteriormente, son 8 puntas y debemos sacar 5, ¿cierto? De 8 puntas vamos a sacar 5 mediante el croquis que hicimos ahorita, que empalmamos, y serían 2 que van para el capacitor y 3 de velocidades. Entonces tenemos acá, ya va, dijimos 2 del capacitor, que son estos, 1 y 2. Dos del capacitor 1 y 2, que son estos que están acá. Y estas son las velocidades, una velocidad, otra velocidad y esta que está acá. Entonces tenemos 1, 2, 3,
4 y 5. Acá va el capacitor. En el 1 y 2 va el capacitor. Y estas son las velocidades. Entonces, ahora, una acotación que quería hacer. El cable de corriente del capacitor, el cable de corriente que va conectado, el cable de corriente, acá lo podemos ver. Acuérdense que hay una línea que va conectada junto con el capacitor. Esa línea o esa punta es esta que está acá. Déjenme primero marcarlo. Acá va conectado la entrada de voltaje, que es AC, en la punta número 2. También puede colocarse acá, pero si la colocamos acá va a girar en un sentido, y si lo colocamos acá gira en el otro sentido. Entonces ya aquí tenemos armado el circuito o el diagrama de la bobina. Ahora, ¿qué vamos a hacer? Vamos a agarrar el tester, una lámpara en serie, o el mismo tester también puede servir para probar si en realidad quedaron bien conectadas. Ahora vamos a probar. Acá tengo la lámpara. Debería de marcarme continuidad tanto en las velocidades como en el capacitor. Entonces probamos primero las velocidades. Allí aquí vemos que la lámpara está conectada. Ahora vamos a probar esta velocidad con esta. Debería de dar continuidad. Allí está. Ahora con la otra velocidad, que es esta que está acá. Recuerden, 1, 2, 3 velocidades, 1 y 2 capacitor. Seguimos probando. Allí está. Allí está. Las 3 velocidades tienen que dar continuidad, o bien sea con el multímetro o con la lámpara en serie. Al igual que las 2 puntas del capacitor tienen que medir con cada una de las velocidades. Entonces dijimos que acá ya da continuidad cada una de sus velocidades. Ahora cogemos una punta del capacitor y probamos con cada una de las velocidades. Tiene que dar continuidad. Allí está y allí está. Ahora probamos la punta número 2, que es del capacitor. También tiene que dar continuidad con las velocidades 1, 2 y 3. Ahora hacemos la otra prueba, que es medir continuidad acá en la del capacitor. Veamos, y tiene que dar continuidad. Allí está. Y mi gente, bueno, eso es todo. Espero que les haya gustado. Allí ya en otro video les diré o les enseñaré cómo empalmar cada una de estas puntas, cómo amarrarlas, y seguiremos subiendo videos. Espero que les haya gustado. Dejen cualquier comentario, cualquier duda, y suscríbanse y denle like. Así que muchísimas gracias y que Dios me lo bendiga.